Horlama ile ilgili bir ayna çalışması yapalım. Aynanın karşısına geçiyoruz. Ellerimiz boğaz çakrasında ve gözlerimizin içine bakarak. Horlamaya sebep olan tüm inanç ve ihtiyaçlarımdan özgürleşmeyi seçiyorum. Buna izin veriyorum. İzin vermediğim her şeyi iptal ediyorum. Horlamaya ait içimde her ne varsa seni seviyorum. Bugüne kadar seni görmediğim için özür dilerim. Onurlandırmadığım için beni affet. Teşekkür ediyorum. Bunu 21 gün boyunca akşamları uyumadan önce aynanın karşısında yaparsak horlamaya son diyorum.